Kadamo didi san prutas. Dali na man gud an New Year. Bisan ka diin lumingi didi, puro prutas. Kita niyo. Didto la sa buka. Paglilingi mo, puro prutas. Kadamo didi san prutas talaga. Kay dikit yana sa gamay. Kadamo sa namamalit sa mga prutas. Kay dikit yana sa gamay live. Damo didi, bisan ano mo karuyag niyo palitan didi, mga prutas, may-ada sila mga cupcake. Oho. May kana kamote. Yan, oho. Kanay. May siya kamote dida nga baga. Ato kaya to, nakagutsi. Tara, si, nano eh? Rolitson. Rolitson nga tinapay. For the first time, nakakilaw ak. Uy, adi la didi kan Ate Disi. Gidadamo yan kaniya didi baligya. Oo. Main didi. May salar didi. Ito nangangailangan sin salar. Didi la kan Ate Disi. Ay, ini. Mga cookies, ito mahilig san cookies, pakadi la kam sa gamay, oh. Daramo didi. Damo didi an prutas. Jadi po, oh, ata. Ito mo, kuan ito mga mag-New Year dida nga waray pa mga prutas didi, daramo sa gamay, pakadi kam. Jadi pa. Oh, ini naman vlogger. Palit na. Liwat, ha? Hello. Damo, may siya didi kamote. Ito naghanap kamote, yadi, oh. May mga graham didi, mga cookies. Ata, may bagang didi. Yeah. Ambot yung kunay, eh, basta pakadi la kam didi sa gamay kay damo didi an mga parapliton. Ata, yatin pikin, hindi di sa man ngaran. Special pikin. Special pikin. Didi liwat, ho. Didi la sa gamay liwat nga hikikit, eh. Oh, mga ini mga kakanin, mga sugad si. Ina liwat, ho. Pikin it kuno nga special. Ay, duha pa na ngani ba? Oho. Oho. Kit-i niyo, ha. Mauit didi. May gaway. May mga kuan dida, mga maglagkit. Kadamo ata, basta didi lain. Kadamo sa namamalit, daramo la it mga baligya. May lat didi daing. Didi damo talaga didi an mga pagkaon. Pakadi la kam didi sa gamay. Eh, di liwat may lat kit didi yana an hikilwan nga. Oho, kaupay, ho, may nagad siridlan. Kung kailangan niyo sin, di na kam pumalit siridlan. Pati ada siridlan, libre. May sira dida, green nga grapes at saka green apple. What's up, vlog? Yadi. Mauit. Ata kakaiba it yadi nga prutas. Dalandan, may dalandan, matamis. Oh, may kuno sira dalandan, matamis pa gud. May pa gud sira didi mga baligya nga, oho. May man, nan mo it singkamas. At ito yadto nga. May didi liwat sira ata mga ingredients. Ano, yana. May lat sira didi baligya ang mga turuto. Basta kumpleto didi. Yadi kit yana naglilibot didi sa gamay. Sa bayan ng Gamay. Karuyag ko sa igpakita iton waray pa mga prutas didi, dida, yadi damo an prutas didi. Mga taga San Jose. Live kit yana didi sa gamay. Damo an tawo, damo la it an mga baligya.